le qu'on fait moral. All right, this one. Thobela ka moka magolo Thokozane mangaka ka moka setšhaba sa ka moka ka dumedisha wa bolela mo ke ngaka Masoga go tswa ka Maskrala re na le mphomo ba re go tswa go Thabang Mohlala ke leboga ge o nthusitse be ke le molwedi wa gago ba ka se go ra re tseba mmereko wa gago Thabang Mohlala shu president ya Thabang Mohlala ke tse di tswa go magolo tshwanyana a ke re la tseba ra re ke nku ka lesaka re ka go e bona Magopiti magolego o re ka motšeka Yeah. Vamos. Yeah, come on, Shelly. Vamos. What's up, power? No one. What's up? Yeah, my baba nyokle. Aye, ka kulega mai Yeah, my baba nyokle. Kamele, ka kulega mai Yeah, my baba nyokle.
dumedisheng ka mošate, ke dumedisheng dingaka, ke dumedisheng baruti, ke dumedisheng bomagolo setšhaba se se botse sa ga Malubaluba, ke dumediša ba ga Mogadima le ba ga Magolego, ke dumediša banna ka moka ba ba tlile go fa mmogo le bommagorena ka moka ba ba tlile go fa botate madume ke yago a ke šie motho Magasi a ba go fe setulo o dule mo Magasi dula mo ba gešo re goroša Magasi lekgono ka ga la sa bolela le yena re mo opelleng ba bolele le yena ba kgone go fetša ba lokišeng dilo ya ke a swa ke ya tamlele mantau wa ka ke a swa ke ya modimo wa mantau modimo wa bomane ba ya ke a swa ke ya namlele mantau wa ka ya ke a swa ke ya namlele mantau wa ka Swakaya na mele mantawi. Yeke swakaya na mele Magasi. Ni tinya ube kamera. Cheli shota le tadi lukish. Swakaya na mele mantawi. Yeke swakaya na mele mantawa. Swakaya na mele mantawi. Kitishenga kama Magolego kitishenga kama ga Mogadima go gopela ba ga Mogadima le ba ga Magolego ba eme mo ke ile ka bolela lentshule lengwe ka re bo magolo ge ngaka e goro re nyaka go bona e tsholla dipheko e phekola motho motee wa setšhaba ke a e bona o ka re le go gisha boima go thoma ba ba tlile go nyaka di-date ka kua gae ga o se wa phekola balwetse ba 20 se ka tla ka kua gae wa re gopela date ya go goroga ga o se wa lafa balwetse ba 20 metsebe 20 se ka tla ka kua go nna wa re gopela date ya go goroga Magasi
nna ngwana ka gone seng ka go fa go sona le ge ka ba go thuto se go go file go sona ke bohlale ba bongaka ene ka re ke go fa wa boamogela ke gopela ge e le re go le balwetši ba makasete ya ba fodišitšeng ba tleng go hlwere bolela kudu ka motho go hlwere bolela kudu ka motho a go tlo re thuša nke go tle balwetši ba makasete a ba alafileng nke ba tle ba dule mo kwa mathomošo a o bo o ka se mo lebelele o nka le bontšha picture tša gage bo o ka se mo lebelele mo be go le so mo so matsogo bagoši wa bobedišo ga go ne ba bangwe ke kgopela batle mo ke le botša ka ba fodišitšeng kuo makasti mo ke tlišitše ngaka mo a ke tetaote ene o tlo kry-a dingaka tša mo ene ga a fete ngaka tša mo ene o tlo bereka le dingaka tša mo o tlo bereka le baruti ba mo nnete ke no ba ke tsebiša baruti ba mo mangaka mo setšhaba sa mo gore a ka le tlišetša motho e leng gore o tlo šala bapala ka lena ke le tlišeditše ngaka makasete o ile a tloga kua gae a re baba ke a tsamaya ka re wa ka ya re ke ya ga soma a ya go ngaka mabogwane seemo ka mo se le boima gobane makasete ka kua gae o be a dila ka dintho ge re bolela ka dintho re bolela ka molwetši e leng gore o ka se robale le yena ka kamoreng ba bantši ba motšhaba makasete be re kolomaka dintho le yena tše kgolo tša go thuša tše dingwe di tswa diboko re swale molwetši re mokolomaka a ba fole ka diatla tšao naka go thuša bagolo mabogwane seemo be se le buang ka mo mogala wo o ba palelwa wa a ba tloga palelwa le nna ke tšhogile gape bjale ke ragoa ke tla tloge re khupetše mare bjale ai ka bona makasete ya phafoga le ena ra baba bo robala ke sekaja ke fa ka tlala o tle ba fola ene ka le ta fola se o fodile bjale baba le nna ke a moleboge makasete ba go nyaka molwetši seemo se tlhobaetša gore makasete a ke re ga re nna molwetši re bona gore molwetši o ka re wa re makatša kua ga e rene go dula ra ya go discussa ka molwetši ke re makasete molwetši o a re mo iše sepetlele makasete rae a sekae ke re makasete nna wa mpona gore ke ya godimo lefase molwetši o bereka jwang makasete rae e re nna ke tla te tshwarela molwetši go botsa ka ntwa e dirileng go magolo ba le gona a gone magolo a ka reng ke karantamang ga gona o dirile dilo tse mo magolo ba di gona ba mo lebeletše ka mokana ga bona ba le busy ka tše dingwe tša malwetši ke bolela ntho e leng gore ga ke fe makasete mebentlele ke bolela ntho e leng gore ba e bona makasete a e dira ba tsa re bo o riang makasete ka nako o alafao o bo o jwala ba le lekgolle o riang o a bula go ne ntongo batho ge e diaga ka thosong a ba le mongwe gore re ya zwala ene go o zwala o swanetše o tsebe gore moswadi o swanetše go hlokomela tše a di zwetšile gobane go o ka ba moswadi wa zwala wa se nošetše wa se iše felo ka seo se zwetšeng se ka se tsoge se medile ko go botša ka nna bona gore ke le 15 years ke le ngaka mara ka lebaka la gore badimo ga ba re fe go swana makasete a tšhabe molwetši o molwetši e leng gore go go le thuša ka moka ka mogare ga lapa o a motšhabe ene o tlo robala le yena gona mo ene o tlo mo alafa o tlo fola ene ga bona seemo se se gabotse o a go botša gore baba wa bona motho ola a gabotse re direng a re dire so ene dilo tša go botša go se ka digana ge e le gore o nyaka taelo mo thuše ka go reka taelo e wa e kry-e
then o tlo bona diatla tša gage gore mo a fetileng o fetile Makasta. So bo magolo ke ne nnete gore Makasti o ba bereka lo tša thušana le ba bang ba lena ke so Makasti o sepetse ka gae ke Makasti re ka se re o re lahlile gobane Makasti o sa phela a ke Makasti ge ke le molwetši date shi gona motsuši gona ntompashile gona ene ba go no romela ra re tsamaya le o bona Makasti o yena o tlile ke rawa wo Makasti no gapeletša a ile molato ke tla no o emela Makasti a gana re ke re wo ke robala le ena ke bone ke mma go ile o reketše Makasti ko so bo magolo ka thoso mberekang ka thata le tle di bunentše di botse mehlang le goroga Makasti setšhaba se se wa se bona se go lebeletše ba tlile o tla go wena ge o ka tla wa fitlha ka mo Makasti wa fetoga ke wena moo ke wena moo ke le nnete gore family ya geno ka mokana ga bona ba tseba gore dipheko wa di gona gobane le balwetši ka kua ba bambe ba re ba tlile re balwetši ba magala o no ba pheko a ke tse gore Makasti o thušitše batho ba kae ene a sanka a patelwa nako ya gage ya go bula ke so ke le bogile kudu mogala ba gešwa ke gole mna le bogile kudu ka dula mo le o tlobogele Makasti ya bina ngaka Phokwane mpatamele ngaka Maloma re leboga go o kgonne go fetiša mmera kwa di-presente ngaka Phokwane mpatamele ge le le molwetši wa ntho e kgolo o tlo mo alafa nna ke mo rutile and ye ke nyakang go botša bo magološi ge e le gore bo magolo le sa bapala nako ya tsamaya thu ebile nako yona ga ya ema Makasti bana ba ga e le gore ba nyaka thušo ya go tseba se sengwe se wena o se tsebang se ka makala tšatši le lengwe go etla bana ba 10 ba etla go fetša beke tše pedi ba le mo ba etla go ithuta se sengwe se ke ba re ge ba etla ka mo bana ba wa baraka ene Makasti mo ge o nyaka go phela kwana le dingaka tša mo kwana le baruti ba mo kwana le bana benu ba ba leng mo shi ba bona bona re ba tlile go gogoroša ke ba shaile mo ba bona e sa le dingaka ke ba shaile mo bona ba shaile ba alafa batho thušanang go alafa setšhaba se fola se se ke sa tla sa bakiwa wena o le gona nna ke na mantšhi ngaka Phokwane mo fe di-certificate re kgone go tsena tabeng ya phekolo ya dumelang ka moka batho ba madubaduba kamel refiri mang B C kamel refiri A dumelang ka moka le batho ba go tšwa dinaga mabapi thokozane bo koko bo magolo le mangaka ka moka baruti ba profeta ba mo gae mo madubaduba ra le dumediša ka moka ba bolelang ke ngaka Phokwane ka mola seabuswa ga phahla matebeleng ha re thomeng ka go bethela Makasti matsogo smile se sa gago ke sona wena na re ka setse alright ka ntle le go senya sebaka Makasti o tswa kwa ga Moremi o tswa gore ya dilo tše botse thata le ba bone ba tlile mo le ge ba shorta mara bona ba bantši ba ba alafileng jale tše ke di-certificate tša gage tše a di kry-ileng ga ntše a le ka kua ga Moremi a laetša bokgoni jwa gage le go a reme ka mosekeramama ka morago makatopele a laetša go ba le maikemišetšo godimo ga mmereko wa gage certificate sa gage sa mathomo se balega ka tsela e honor certificate ko gore ba mo honora honor certificate Katlego Phoshiya Magolego o kwena Katlego Makasti ke ne ke leile ID ya gage fela ka 084 kwa mafelelong Katlego Phoshiya Magolego she is a member of Tloja Baroka traditional healer as validated by Prof D Moremi and she is hereby granted all honors, benefits and privileges pertaining to membership in the society. 14 April date, Professor Moremi will sign the certificate of honor. Certificate of honor, number 1.
Legend le pe bana o magasti ya le pe. Ba ga rutisha se go khutso go roba. All right. Here you are award. This is an award. The following award is given to Portia Magolero. This certificate is given to her for her achievement in the field of training, healing practice, and proves that she is competent in the field. She is competent in the field. Awarded this Sunday, September 23, 2023. Certificate sales filong aga go feta ka September ka di 23 ele award ya I winneng ku aga moremi ka bakalang gona go bala matsogo a go phuphuletša balwetse go fitlhela ba fola betela magasti matsogo 2 ke bala so tu putšo re wena o tšea tšekanya aga ga go tsena le dikolo bana o tsena le dikolo o tsena ka mo le ka mo go na pile go no riwa go nkgantla fela ya Mhlabuhlangene School of African Medicine o tsene sekolo motho o tswa kwa Mhlabuhlangene School of African Medicine ya a ke no se bala ka moka ka botlalo registration number 41168-907 NPO 179/504. Under the Companies Act 71 of 2008, registered under Act number 71 of 2008. African doctor, Inyanga and Divine Sangomas. SAM diploma. This certificate is to certify that the doctor practice number 5776/24. Ke practice number ya gaga. Magolego Katlego Portia, ID number 084, has been accepted by the Committee of Mhlabuhlangene Herbalist of Republic of South Africa Proprietary Limited, is hereby recognized professionally, loyalty and international SN Inyanga and Umhlashwa Drum Bitters. I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on the 9th April 2004. Betela magasti matso. Asemal le mangwa di krian tša mohuto. Ke fela ba ba ikemišeditše 3. Tla ba roga di ato poeletša gape ba re no magasti mano o tise ba dilo tše di moswanetšeng. Tla ba roga certificate of recognition. 1 excellent, 2 superior, 3 performance and accomplishment. Performance. Go performa bana ba gešo go performa. We proudly conferred upon Katlego Portia Magolego ID number 084. Admission date 27 December 2022. Tšatšile magasti a kokota kgorong tša ga moremi a tsena le bjala badimo e be le ka di 27 tša December 2022. Graduation date e be le ka di 15 October 2023. Ke tšatšile magasti a graduata a kra pula ya gage ya mogalabe e botsebotse e le mmonang e mokhabarile e sa mo patagane. Homecoming ke tšatši la legolo ka di 14 April 2024 bethang matsogo. Bare ba ga moroka ba ga moremi ba has accepted by Prof D Moremi. Is hereby recognized professionally, loyalty and international SN Inyanga and Umhlashwa Drum Bitters. What's about Umhlashwa Drum Bitters? Drum Bitters. Gona gore batho ba mo madiba le go shishe. Gona gore ka mo go tlo phela go ne le shata la moroba ba kelane ba ga ka moka le tsebeng gore ka mo ga e ka mo ya ka mo ki ga e go tlo fela go la moroba se ke la makala le certificate di a bolela ire Umhlashwa Drum Bitters. I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly.
14 April today, Prof. Dim Remu Saine Mato. 4. Aha. O sa le ka tlase ga letsogo le le matla le le laolang. O sa laolega, o sa le ngwana ka mo ngakeng. Re a go ba le ntšhetšwe. Leisteriso. Theletša fa. Tloutša baroka code of contact. Ka tle go phošia magolego maitshwaro a ngaka ya nnete. Ke code of conduct ntwe. Ba re maitshwaro a ngaka ya nnete. 1. Ngaka is not allowed to drink alcohol. 1. Hawa. Aunwe. Metsi wa bona o dia jwang ka ona ka raunwe. Ya hlapa. Aunwe wena o no hlapa aunwe. O tlo mella moswe. Ka thomwana. Emrok. Wana o rona metsi fela. Alright, a gone molato re a go leboga. Ngaka must always show and give respect regardless of age. Yeah, all right. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be spoken at all times. Ngaka must always refrain herself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in her community. Ngaka must be truthful at all times. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must always sleep at home, especially umsadi. Sanjo robale mo mkhonyana tlemo. Wakwa? Alright. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must respect patients' privacy. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Ngaka must always respect herself. Ngaka maumo. Tawe marumo. Nyanga maumo. Tawe nyanga maumo. Saya merubo kamu. Ayale nyanga maumo. Hele nanga maumo. Ayeya khawala yana uke nanga maumo. Ye nanga maumo. Naga khawala nanga maumo. Motwali tanga mola wakite nanga maumo. Atiete burobara nagamu. Ye nanga maumo.
Sorry. One. Ke gopela Sepedi ka moo. Ke Mopedi modimo. Ga ba bolaye badimo ba kana ga ba bolaye ba koma. Ga ba bolaye badimo ga ba bolaye ba sara. Ga ba bolaye badimo ga ba bolaye ba koma.
akazibunje bamajaba
kgoši ye seatla se duma seatla se tlo re tšea ngwana
Phele thombo ngwanaka. Yeah, bingelela Nkosi yes abingele. Yeah, bingelela Nkosi yes abingele. Yes abingele Nkosi yes abingele. Phele thombo bingelela Nkosi yes abingele. Bingelela Nkosi yes abingele. Yes abingele Nkosi abokosi yes abingele. Bingelela Nkosi yes abingele.
Yesu. Mama wa bajwa. Mama ga le bophelo. Mama ka la pella ba ke masuka pelo. Ka la pella mama o na le bothata bo bogolo kudu. Mama pele tabeng ya go tshwenya ke diphofo. Ngwana o bolaile noga a re ga fetsa go bolaya noga. Ngwana a betha ke moloko mogolo wa stroke. Bana ba mme ga ba nyake mme. Ga ba lebeletse mme ba mmitsa ka mabitso. Ba gana go tla ka gare ga lapa la mme. Ka lebaka la gore ka mola gare ga lapa la mme go na le mathata. Mama ga ke le mo ke bina. Ba gala ba mpontšha lapa la gago. Medimo ka gare ga lapa la gago ga itsene. Lebaka la gore medimo e ska ya tsena ka gare ga lapa la gago. Ke le teng. Badimo ba gano ba re o kae go bane re ya go nyaka gare go bona. Badimo ba gano ba re fane o bitsang ka yona o ifile ke mang go bane. Mo wena o le go gona ga ba re nyalla ba fetsa. O tshwenya ke maoto, o tshwenya ke hlogo, o tshwenya ke letheka, o tshwenya ke pelo, o ila boroko ka gare ga lapa la gago. Ka lebaka la go tshwenya ke bana, mmogo le go tshwenya ke baloi ka gare ga lapa. Badimo ba gano mama ba go belaela, ba re le dirile diphoso. Ngwana o bolaile noga, o bolaile noga, a fetsa a hlaka-hlakana. Lebaka la gore a hlaka-hlakane ke lebaka la gore o bolaile diphoofolo tša baloi. Mara wena go na bothata bo bogolo kudu mo go wena mama. O a kwana le bana ba gago? Aowa. Lebaka eng? A ke tsebe ko mo teng wa moshimane le wa ngwanyana ba ke sa kwane le mo. Yala Samingelele nkosi yayo Samingelela. Mama Samingelele nkosi ya mama la Samingelela. Yala Samingelele nkosi ya makhosi Samingelele. Yala Samingelele nkosi yayo Samingelela. Mama Samingelele nkosi ya bagolo Samingelele. Mama, o moloi o be o ri ya gatši gobane ka gare ga lapa la gago le wena o dulang ka gare ga lona o le dišitše ka mmele wa gago
badimo ba geno ga ba gona baloi ba bapalla ka gare ga lapa la gago baloi ba ruile diphoofolo dilo le bana ba gago ka gare ga lapa la gago baloi ba berekile gore bana ba gago ge ba go bona ba go bone wele ka motho o mobe baloi ba berekile gore bana ba gago ba se ka ba sa tsena ka kua gare ga lapa a o roba le bosigo ga o gopola ka mogolo le bana ba gago ka gona tate gore ga a tswella a itse kgorong tša maleka a sepela le bogalabi wa ga moepia a sepela ba ngangišana lentswe la bona le re ko go botsiše gore go tla jwang gore bana ba tle ba go bitše ka molomo nna ga ke tsebe makgolo o rileng ngwane go wena o itse mo go nna re rile go montšhetša magadi mosadi a gaga a tlhakatlhakane go ba le mommeleng ba rile ge ntse ba le mowe ba tlhakatlhakane ngwane wa tlhakatlhakane a tsamaya le mmago ngwanenyane o ba ya mo ba yang ba rile ga ba boa bampoditse ka 12 o'clock ya bošego ba mpitša ke ile ge ke fitlha kwa mokgekolo wa ntela a re nna ebe ke re kwene o loile ngwana ka because batho ba re ga o monyake jwale mo ona re tswang ba re wene le sa tlhogo ka from there ke ge ngwana ka nna mpitša molomo ngwana wa gago go bitša molomo o kubona badimo ba re ko go fe maele badimo ba geno ba ga baleka bama badimo ba geno ba re ngwana ka re rata go go šireletša mara e re ge re go šireletša re go šireletše ka nnete ka kua lapeng la gago go na le moleko o go lošang le bana ba gago ba go bonang jale ka motho o mongwe bana ba gago ba nyaka go bona ba fola dilo tša bona di loka di ema gabotse dilo tša bana ba gago di ka se loke lebaka e dile bana ba gago ba nyalwa ka gare ga lapa le e leng gore wena mma go bona o rile go o santse o nyalwe ka kua ga gabo mogalabe ba gana ebile ba phatlalantšha lapa o dutse ka gare ga lapa la gago le e leng gore mogalabo la gago hlabiša ga go fetša lapa le le senang le tokelo ya go nyadiša bana ka gare ga motse wa gago go na bothata ba sedimo go na le bothata ba gore baloi ba go tsenela go na bothata ba gore ba go amologantšha le bana ba gago ba bogadi ba gago ba go gana bana ba gago ba go gana lebaka ile bothata bo wena o tsamayang le bona bo e leng gore ke ba leswiswi go na le tabaši ga ke bina mo mangelo yankiša ga geno ba le bitsa ngwana a boe ka lapeng la rena gobane ngwana o lapeng le rena re sa le tsebeng ana lapa le o dutseng ka gare ga lona le lebegile a se ke re lebega ke maloba nako ngwana a gore go bolano ga betha ke stroke re rile ra be rile kerekeng ba re re gae ene abutadi re jwale ke kosa re sa nang ka sona ke ile ke fitla ka kwa gae abuti ke mmotsa abuti go ga nna abuti ke leseo ye mahlaba badimo ba ka ba ga bomma le mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba ga bomma before ba rena security khalema ya mahlaba badimo ba ka ba ga bomma
e thaopa go ya ka lapeng la koko a eme mo tšego o thusana le mang a ke le botšena mona koko taba ya mathomoši santse a rie jwala a ye go kgopela tshwarelo go batswadi ba gagwe 1 2 santse le mohlapiši koko o ne le swiswi o ne thokolosi o tlišetše morago ke moriti wa ngwana wa lesea koko ga a robala le swanetše go ya meeting ka lapeng la koko le ya go bolela le bana ba koko ge le ya go bolela le bana ba koko le ya go bolela le bona gore re seke ra bereka motse wa ga bo bona bana ba le ba sa tsebe koko go ne taba koko le ba bagadi ba gagwe ga ba kwana koko go na le moleko e mentši ya matlo a bošetšeng morago taba ya koko gore e loke o swanetše gore re ye go gahlana le bagabo re ye go boledišana mabapi ditabeng ya lenyalo la koko gore le kgone go felelela gobane koko o faneng ye e leng gore o bitša ka yona mola e le gore ba ka kua ga ba monyala ba fetša go ne ditshele kua ga bo mogalafa mokgekolo ga a bona le a nyakiwa mabaka ka gore mokgekolo ke re ga a nyakiwa ke ya badimo ba re mokgekolo wa sokola ga a tsebo ra e kae gobane ga a tšhabela ga gabo ga a na bophelo ga a tšhabela ka lapeng la gage medimo ya gabo e re kae o bitša ka fane ya bogadi ba gage ba ba sa monyakeng ka lebaka la gore go na le ntwa le go loišana ka gage kokošu koko why ba bogadi ba gago ba ganne go nyala ga ba santse ba go nyala ba phuna ntlo ya ka mo wena o santse o nyallo ka gona nna ke tsebe ka gore mare o a latellang mogala baka le re re ka re bolea jana ka fono ka gore go na le wa mafelelo a šetseng ka mo lapeng ba re tse bantlhela ba re go tlhokofala ga abuta bona ba re ge go na le taba ke botse yena ntere yena o tla ba botsa o le monyane ge ke monyaka ga a gona ge ke ba founela o a latellang mogala baka re yena o na le botse ke ile ka tloga ka mabele o dula sele bathong a ya ka o mmotsa ge ke fitlha kwa re ne ke tse botetse wa founela ra ngwana bona a sa pele before re fitlha ka mošimo yana ka e a founa rene ra ngwane o re go lokile re tla bja di-date nna ke lebeletse di-date ba phusula kwa gagabo ba tlhatlhamole mogala ba gago ga a robala le mmoloketse ka botseng wa gago le yena ee be ba le gona ba gamo ee be ba le gona ke nyaka go lokiša tabe moši maabane be re sa le godimo ga taba ya go swana le yona basadi ba gešo e reng ge le dula le bakgalaba gapeletšang gore ba lenyale ba fetše lebakašidi mosadi ka segaga bo rena ga a tšhentšhe fane e le gore o ntšheditšwe magadi ke bolela ka go notla go kokota fela ka gae mosadi o tšhentšha fane ge a nyetše go felelela lapa la koko le bolokile mogalaba ka gare ga lapa la gage ke lapa la gage le right mara lapa la monna ka segaga bo rena o e leng gore ga a hlaba ene a dula le mosadi ka gae ga a tlhokofetše re tlo palela ko go mo hlabela kgomo ya hlobošo ka lebaka la gore batho ba a sanka ba nyala go e tšwa kgomo ya mathomo ye hlogo ya gona e tšeang ke malome ga gabo monna go lapa le ge ba lebega that's why ba bo monna ba palela ko go lebega gobane mohlang ba lebega ba ga bokoko ba swanetše ba be gona ba ya go bega lapa le buang ba se ba nyala ba fetša motse ge o ne o bia mola fela o sa o begele badimo tseba gore wena o le motho goba lena le dulang ka mo lapeng leo le te gogolela magala godimo ga tlhogo gobane baloi ba tlo bapala ka lena gobane lapa leo ga se la begiwa koko re gapeletšega go ya go gahlana le ba gabo mogalago wa gago re seke ra ba botshekanoši re ba bitse re ba botsiše gore na le ye mekae ka taba ya mokgekolo ka gore koko gone buale a re tsebe gore ko waga mang o agile motsešula o bitša ka fane ya gabo lena mara lena polelo ya koko e re ga le nyake go monyala lebaka la gore gane go monyala keng ge ngwanene a nyatše mosadi o e le moloi o tenyaletše e re nne ga a robetše le etswa ka difata le bona gore yena o wa tseba ke yena a latileng ke yena and then mo hlabišang lefetšeng a ye go dula lapeng la gage and then o batla a šala ba di bona gobane ge re phuma ntlo e le ge re tšhaba go tšea mokgekolong e tlile go ba mathata
mara mo a di mo ba rena go nnete ba re ke bitse ba ka mo mogala ke ya le Roma Mashabela lo ngwala lengwalo le le fanda te mampana o wa le tšea o le isa ka ga bo mogalago wa kuku and then ga le fa ba fetsa go le araba ka lengwalo ke tlo ba gopela merupeng mo and then re tle re go gore na go diagalang ka mokgekolo ba sa monyaka go ba ga ba sa monyaka na and ga ile ga ba sa monyaka re mmušetse ga ga bo a bitse ka fane ya gago a ka se kgone go bitsa ka fane ye e leng gore batho ba bona ga ba monyake gopola gore mosadi ga a dutse ka mona ke ngwetsi wa batho and then go sasa bana ba kage ba tlo ba go bo tlo nyadisa bana ba tlo nyadisa bana buang ka mona ba sa nyake go nyala mpa go bona ya go ba mathata ntwe tsona gore ka mola lapeng la kuku go tsena boloi bo bontsi go ba le diphoofolo dinoga bana ge ba di bola ba itie ke di-stroke ke lebaka la gore diphoofolo tse ka mola di tlile ka morero ke legae la go bia dilo tša go seleka so re ka ya go lwa le dilo tsena di leng ka kuku a na di dira eng ka gore lapalela badimo ba le tseng ke nyaka go bolela nto ngwashi o gore ba ga nna go dia jwala ka lebaka la gore ka kua ba tsena kereka seo lapa la ga bokoko le boko a kaya a re wa go gapeletse o dia jwala ka ga bobe ga lapalela jwala ba go tswa ga bokoko bo ka se tsoga bo begile lapa la gago jwala bo bo santse mmotswe santse bo tswa mo mogala wa gago so Mashabela re nyama mo phekola meropa re nyamiša mo le ya ngwala lengwalo le tsamaya le papa go lebo la le iša mo ga moepya lengwela ke nakong e re sa emetseng ba ga moepya re belela le bana ba koko le šireletša motsola koko re bitsa bana ba koko re tlo ba botsa gore lena bana ge mmago lena ba re wa lona ke maekarabelo a lena gore nthuša gobane rena re le batho goba baagelwana re nyako dula le molobi ge lena le sa nyako thuša moloi wa bolena o tlo thuša ke mang ke mang santse mo thuša ke bona ke re bana santse ba thuše mmago bona gobane rena baagelwane le badudi ba naga re nyako dula le motho wa go swana le ona so taba gore ge bana ba re mmago bona wa loya batšhaba na ga batšhaba o santse a kgotlelele ke mang santse ba tšee mokgekolo ba mo alafiša koko nka se re wa loya nka ba phošo molao ga o ntumelele go bolela dilo tša go swanang tšeo fela se ke nyakang go se bolela bana ba gago ba ne le sekgopi le wena and-e sekgopi sa bana ba gago gore se tle setšo go nyakega bana ba gago ba le gona go nyakega re bitse bana ba gago re tla dule le bona fase re lokiše taba ya gago thušo o tlo e kry-a koko fela meloko ke a e sola ge go ne lehu ka gae motho ga a tepoloke o bitsa baagelwane o bitsa ba ga bo mme mogolo o bitsa ba ga botata wa e taba ye ba e tlogetse ka lehu ba se ba e lokiše koko taba ya gore o ilela o bo fetse go ilela leno e tlogela fela wa ilela wa diatse ka moka ba se bolele selo ka taba gore santse o tlhabiše o fetse babu ke nna le gona le mogadi bo ba sa phela ba dile ka gore ba ntšhitše bonnyane ke ilele and then taba ya go change sefane be ke se tabe ka change sefane nna motsolo o bitsa ka mang ka mo o dulang gana jale go bitsa ka moipya ka baka la gore mošimena moratho wa mogala ba ka wa boraro o ile a re ge re fetse o phuta re mogadi bo ka gore bana ba gese dia ba bona gore ba jwang ba ka tla batse ba ya kwa mmerekong ba tšea tšhelete a buti mola e le gore a butuši ya bana ke ena jalo ba bona go bolela ga botse le tšhentšhafane ka baka la tšhelete seng ka baka la gore badimo santse ba tsebe gore dilo tse di sepedišo ga botse mara nna e be ke gana that's why ke re wa bona gore le fetša le tšhentšhasefane ka lebaka la go nyaka tšhelete and-e tšhelete la re e nyakang e tlotla mo re ka serie dilo tša nnete lapa le o bitsang ka rulang ka go lona koko motswadi wa ka ke la ga moepi akere le bitsa ka la ga moepi akere and-e wena o dutse ka mola o ngwetsi ya ga mang wa moipi go na re gone ka mola ka ga moepia ke ga mma moepia ka mola akere so ditšhelete a kere di tlatla and then ge di tla santse ba go hlabiša ka se je ditšhelete tša monna a paletse go go hlabiša a sa phela gomme di a rothothoga gasa ke ge re mmeela maswi ka go tura re mmulela ona mara ka mo motho a se a tlhaba ye nngwe ya mengwaga e berekileng ga se ešo ke e ke e lokiše ge ke sa ke gore ke e ke no fela maatla tšhelete ke e kry-ileng ke a kgwedi e nna a go tlhokofala ka yona
so ka ga ba ngwadisitse ngwana ga gonna o wa monyana le Mpekasfoto na re nya go dira phailo ke ile ka tšea ela ka re ngwana ka re se o bosa tšo re se dire tata wa sa phela sefadi tšea tšhelete then o bone gore o dira eng ke ga ya sekolong o bereka mmaile Mpekasfoto a tata tlhabishe batswadi ba gago a tata tlhabishe batswadi ba gago a tata e bana go tlhabisa batswadi go bohlokwa le nkwa ga botse go tlhabisa batswadi ba gago go bohlokwa dia ntwa nnete ke nyaka go botsa batho lenyalo o ka no le ria mola wa no kra re sore le lenyalo le ge ka ba tenteso e mona o nyeši o ka no ya tenteso wa bia tulo tše pedi wa bia mago ga ratla ra dula fase o nyeši ge ba botsiša re motho ola o nyeši ba ka se re o nyeši ebile o nyeši ka helicopter ba tlo re o nyeši ndane tše dintše mašabela re tlo di bia ka morago ka di-anniversary ko gore sa dire go riela ntwa nnete motho mogolo a re nyaka go go šaeletša ke nyaka mmithini le bana ba gago ke nyaka go lokiša bophelo ba gago ke nyaka bana ba gago ba tsebe gore ngaka gago ke mang ke nyaka go fediša taba gore ka gare ga lapa la gago o wa kua o swara setlhare sa gore nnete le tlo re ga le ya dipekong le a bona la o ka re le ya loyana goba ditlhare tše di bang ka gare ga lapa ga di swane ke tla go thuša koko le kgono ke tla bolela le bana ba gago ge ba dumela re tla go bereka motsola wa gago le kgono ba bogadi ba gago re tlo ba ngwalela lengwalo e fa koko ka ronya ko bolela ye wa ngwanyana le Mpekasfoto magolo ke be ke kgopela gore ke le ka mo founela mara ke tla šea difounu tša gage mo go lena because ga a kry nako departmenteng ya bona ke ba babedi le ga a go file o dula stand by then o kgone gore nako mo ke tšetše Christmas day kwa ba kgone mo founela ka bo 12:01 ba re metšhini e stakile underground then le nna ge ke nyako mmona ke a namele ka kwa go yena re tlo mo founele yena a romele tšhelete rena re prepare lenyalo then o tlo tšea offo ya tšatši le wena o nyala then a šia o mongwe a šala a tlhokometse metšhini yena se segolo kore a bereke a thuse wena mmage o hlabe ngwana a be faneng ya nnete gobane yona ntho e ka tla fetša e senya yona mmerekola mo botse o nkwela ke re koko thušo o tlo e kry-a le kgono ke bona o ka re lesori ke taba ba re kgomo ba sa e latile e sa etla so a re tsweng re bina e sa batamela bagešo ke bolela tabaši yona mo ke ya ga maleka tabaši mo ke ya ga maleka magasti ke kgopela bagešo batle mo re lokiše taba ye di yona ba e diileng ya bošaedi ya ngwetši ye be e santše ye ka kua mamphogo ya se bolokele go a batle le bona badulo bagagešo a re tsebeng ditšo tša borena a re tsebeng ditšo tša borena wa tseba go yapolola motho o bone lerapo la mmago go bohloko bana mme ga le gona a re mmolokeleng polekeng ya nnete ngaka phokwana le re tšweleng pele goba batho ba ba e goja bo magolo goja a se go senya nako ka lebaka la re tlo re ba e goja e le diswisi wa tla kry-a ba phatlaletse mona tseleng ke ne kgopela bagalabe ba gešo ke a kgopela go ba re šomang le bona dijo di gona ntlwana e gona metsi ya gona ka mo ke kgopela ka go le magolo a tswang mone ke kgopela lene le nontšhang o moteng le ge ka ba magolo mo go bo magolo a eme mo mathasane ga ya ka ntla ba botsiše gore ba go nyakang ye ba e nyakang a ba latele ba tla ba e kry-e ka mo ke a leboga ke kgopela ra ke nyako o bona le thosane kua tseleng